Nochmal en Walzer zuerscht emal lieren. Schau, und da haben wir zwei Ausweichtöne lieren. Die drei Fingerler noch drauf, gell? Schau. Und der kleine Finger. Und jetzt der Zeigefinger. Und alle auf der gleichen Reihe. Noch einmal. Und noch einmal. Also die Fingerlein bleiben alle da drauf liegen, nur einmal weich ich aus daher und einmal daher. Jetzt da eine. Und jetzt zu. Wieder die drei Fingerlein. Noch einmal. Die drei Fingerlein. Schug. Und jetzt wieder der kleine Finger, der vierte, dritte Zeigefinger. Mir sein heut die lustigen Hammerschmied-Gsellen, Hammerschmied-Gsellen, Hammerschmied-Gsellen. Kenn mer fortgehn, kenn mer da bleiben, kenn mer tun, was mer wellen, tun, was mer wellen, wellen.